Hmo no yog hmo lub 1 hlis ntuj vas thib 6 xyoo 2013, yog xyoo thib ob ntawm thaj nais phoo Vaj Pov tso peb sawv daws tseg. Hmo no yog ua qhov visual light candle los yog los mus nco txog thaj nais phoo Vaj Pov hmo no ntawm npliaj neeb tsev. Kuj muaj yog peb hu thaj nais phoo Vaj Pov rov qab los nrog peb nyob, muaj nyiaj muaj txiaj, muaj dej muaj cawv muaj mov rau yawg, thiab yog tej tub laj kub laj kub kam los cov neeg ua laj ua kam zov yawg coj mus siv coj mus noj lawm ib xyoo lawm yav tom ntej. Es hmo no yog ib hmo uas zoo no ua tsaug yog peb ho leej twg ho pom lub neej yav tom ntej los qhov no muab zwm tseg ua ib qho keeb kwm los yog pab vas xaj rau peb hais tias peb nyob yuav tsum hwm niam hwm txiv, hwm tus coj, peb yuav hwm lub teb lub chaw, peb yuav tau hwm cov neeg uas los mus saib los mus xyuas peb. Ces peb tiam no ces thaj nais phoo Vaj Pov yog ib leeg txiv uas peb hwm tsis hais thaum ua neej nyob los yog thaum uas nws twb tso peb sawv daws tseg lawm. Ces hmo no kuj yog zoo siab tias peb ua ub no tiav log raws li lub siab xav. Ces ua tsaug ntau. Tij laug na, hnub no yog hnub vas thib 6 lub 1 hlis ntuj, txwm nkaus tau ob xyoos uas koj tau tso koj tsev neeg Hmoob, tso koj tej phooj tej ywg, tso koj tej kub laj kub kam, koj tso lub ntiaj teb tseg, koj ncaim peb tau ob xyoos. Peb tsev Hmoob nyob lub nroog Oroville, txij hnub koj ncaim los txog niaj hnub no, peb yuav nco ntsoov koj hais tias koj yog peb niam peb txiv, koj yog tus coj peb sawv daws tuaj rau kev vam meej, koj yog tus qhuab qhia peb tsoom Hmoob sawv daws txawj ntse, sawv daws tau laj tau kam tau nom tau tswv. Es hnub no koj ncaim peb tau ob xyoos, koj ua tij thaum koj nrog peb nyob koj yeej tuaj xyuas peb, xyuas koj cov Hmoob nyob lub zos Oroville. Hnub no koj cov me tub me nyuam, koj cov laj mej pej xeem, koj tsoom Hmoob nyob lub zos Oroville, thov nco koj tej tsab ntawv yuav muab rau koj ua hlob, es kom koj tau ncaim peb mus lawm, kom koj mus zoo, koj mus kaj mus huv mus dawb mus npliag, hmab tsis dawm tes hlua tsis dawm taw, kom koj mus koj txoj laj txoj kav, kom koj tau mus hais txoj kam kom tau, kom koj ua nom ua tswv ua vaj ua hwv, koj yuav los saib koj tsoom Hmoob nyob txhua lub teb chaws uas yog tsev neeg Hmoob. Es koj me tub me nyuam mus laj mus kam, mus txoj kev twg los kom tsis raug plaub raug ntug, tsis raug xaiv raug lus. Txhua yam ntawd koj yuav tiv thaiv kom sawv daws no mus kaj los huv mus dawb los npliag. Es peb yuav teev hawm koj, es kom koj ua tij, koj foom koob hmoov ua tsav yam ua peb tsev Hmoob xav ntshaw thiab xav tau rau peb sawv daws. Lawv tig los cawv rau koj noj, muaj nqaij muaj mov rau koj noj. Nqaij sab tom no yog muab rau koj cov kub laj kub kam, koj cov tub teg tub taws, koj tej phooj tej ywg uas ib txwm nrog koj. Es nim no koj mus ua huab ua cua lawm los koj yeej muaj tub teg tub taws, muaj neeg nrog koj, muaj koj tej kub laj kub kam. Es caw koj tej kub laj kub kam los nrog koj noj qhov no, noj mov tas mas yuav nrog pov nrog puag peb tsev Hmoob, kom peb ntsib kev noj qab nyob zoo, kom tsis pub muaj mob muaj nkeeg. Tus muaj mob los koj rho mob rho ntsaj mus, tus tsis muaj mob los koj yeej meem txhawb dag txhawb zog rau, kom sawv daws zoo, kom sawv daws no nyob ua tau koj txoj hauj lwm, pab tau koj tsev Hmoob nawb tij laug nawb. Tom qab txhua yam no muab cob tso rau koj, es kom koj los saib xyuas peb tsev Hmoob tag nrho sawv daws nawb tij laug nawb. Hawm koj lub xyoo laus, yam phem yam tsis zoo kom nrog lub xyoo laus mus kom tag huv tiag. Qhov koj tsis xav tau koj tsis xav pom, kom nrog lub xyoo laus mus. Lub xyoo tshiab tuaj, peb sawv daws nrog txhawb dag txhawb zog rau koj, txhawb koj lub meej mom kom koj mus nyob nruab yeeb lawm los koj mus ua nom ua tswv, tsuas muaj laj mej pej xeem ib yam li no nawb tij laug nawb. Es peb cov nyob nram no, tus hais tias nqa ntawv thiab tus tsis nqa ntawv los puav leej hawm nyob ntawm koj tus duab ntxoov ntxoo, nyob ntawm koj txoj kev tswj hwm, es koj los sam koob sam hmoov rau peb sawv daws, es koj tseg koob tseg hmoov rau peb cov nyob nram no txhua leej txhua tus, kom sawv daws muaj meej mom, muaj nyiaj muaj txiaj, muaj txoj hmoo ua nom ua tswv, ua laj ua kam, ua txog qhov twg los kom yeem ua los yeem zoo nawb tij laug nawb. Yuav muab peb lo lus na. tso cai rau sawv daws los hais na, cov nyab los cov poj niam hauv na. Tij laug na, koj los lees cov nyiaj txiag no tij laug, muaj nyiaj muaj txiaj rau koj na, los lees xyab lees ntawv coj mus muas noj muas haus, coj mus siv, es koj yuav pov hwm pov yoog, kuv yuav rov qab mus. Coj mus muas noj muas haus, coj mus ntiav mab ntiav suav, ntiav dag ntiav zog na, muab sab yaj no rau koj, koj los lees xyab lees ntawv no, los lees nyiaj lees txiaj coj mus siv rau txiv rau tub, koj ua txiv rau txiv, koj los lees xyab lees ntawv coj mus siv na. Ces ua rau peb Hmoob uas yog koj, Hmoob kom muaj koob muaj npe, kom muaj dab tsi los Kev noj tsis loj hmo no na. Tua teb thiab. Sawv daws tuaj ntawm no, tuaj hawm koj, muab nyiaj txiag sib daw rau koj, coj mus siv tas, rau zaub rau mov rau koj noj thiab koj tej khub laj khub kam noj tas. Yog no peb ib leeg Haus peb sawv daws ib leeg haus ib khob kom txais tau hlob tus koob hmoov raws li hlob foom tseg rau peb na. Koj yog tus coj, ua cas los kuv muab nej ob tug pab thas haus ua ntej, mam li muab rau sawv daws haus na. Ces kom zoo, khwv nyiaj txiag los tau, ua dab tsi los kom tau, khwv yam twg tau yam ntawd li ntag no na. Khob no tsis yog cawv os, yog khob tshuaj, haus kom nws tus mob ntawd zoo hlo mus. Koj nrog kho kom nws zoo na, kho nws tej mob tej ntsaj, hauv nws lub nrog cev mus, es nws thiaj tau nrog kuv nyob, kuv thiaj tau txib, thiaj ua tau koj txoj hauj lwm na tij laug na. Ib pliag peb mus tau. Yuav khaws koj tej txiaj ntsig, koj tej koob hmoov uas koj foom rau peb hnub no, los koj foom yav tag los lawm, ua tsav yam yuav khaws coj mus ua coj mus siv, es koj nrog pov hwm pov nyoos, yuav ua dab tsi tau lawm, yog koj nrog nraim peb no tij laug na. Kuv haus koj lub cawv lawm tij laug. Cov kab yob peb mus yam, cov kuv no tag los cov poj niam peb ua tag nrho, ua tsaug rau nej cov poj niam tag nrho. Lawv tuaj no los lawv tsis ntau kawg li. Peb ua tsaug rau nej cov niam tsev sawv daws, khwv kawg nkaus li, pov vaj pov tsev li no los nej tseem npaj zoo kawg nkaus thiab, tsaug na. Lub xyoo tshiab tawm tuaj no, foom koob hmoov pub rau nej, qav tshiab kom nej tau noj, dej tshiab kom nej tau haus. Thaj Nais Phoo ntshaw peb tsev neeg Hmoob kom peb sib hlub, sib haum xeeb. Lub xeem yog lub xeem Tshoob Kos, tus Hmoob yog ib tug. Es peb sib hlub, Thaj Nais Phoo nej ua kev zoo siab rau Nais Phoo hmo no, Nais Phoo noj lawm, tiam sis Nais Phoo cov koob hmoov muab tso tag nrho rau nej tsev Hmoob, kom nej txais khwv nyiaj txiag, kom los puv nas puv thab naj khas, tus tub tus kiv kom los puv vaj puv tsev. Qoob loo tsis ua los yeej tau noj, laj kam tsis nrhiav los luag yeej muab rau ua. Nej tej me tub me nyuam kawm ntaub kawm ntawv los yeem kawm yeem tau, kom tau nom tau tswv, kom xuab nom xuab tswv, ua dab tsi yog dab tsi, es kom nej ntsib kev noj qab nyob zoo. Nej hu txog thaj nais phoo hnub twg, thaj nais phoo yuav pab thiab yuav cawm nej, yuav hlub nej. Lub xyoo tshiab tuaj, thaj nais phoo yuav tsis pub peb tsev Hmoob raug plaub raug ntug raug xaiv raug lus. Mus txoj kev twg los yuav mus kaj mus huv, mus dawb mus npliag, kom hmab tsis dawm tes, hlua tsis dawm taw, mus ua laj ua kam los kom mus txog rov los txog vaj txog tsev. Es thaj nais phoo foom ib co lus zoo zoo no rau nej na. Ua tsaug rau nej cov nyab uas nej siab loj siab dav, cov ntxhais los siab loj siab dav, ua nej nyob ces ntshaw lub neej no tias kom tau tus niam los lub siab loj, tau tus txiv los lub siab dav, es pub rau teb chaws noj. Peb ua lub siab loj lawm mas peb ua rau teb chaws noj peb yeej tsis pluag li os. Ces yus ua ib pluag ces lawv yeej foom 100 pluag 10 pluag rau yus, ces yus noj tsis kawg qub ua tsis kawg ntsis. Kuv zoo siab na, kom nej txhua tus tej me tub me nyuam nyob tom vaj tom tsev kom ntsib kev noj qab nyob zoo nrog lub xyoo tshiab no mus na. Lub cawv txog no lawm kuv foom li no rau nej kom nej txais cov koob hmoov no na. Cov lus no yog thaj nais phoo cov na.